Anto un porcentahe chikito ta cai afo. Awo pa e hendenan aki tambe nan mester por tin caminda di cana. Pues e ta sumamente importante pa desde tienerjaren caba e hobencitanan sa cu cancer di pecho ta un tipo di cancer, un tipo di cancer cu ta target e hende muhernan vooral y kico nan por haci pa cu prevencion. Dus nos ta duna hopi informacion di saminacion propio, no? Nan tin cu lanta den un ambiente na cas cu e mama ta papia over di e programa di screening di BOP, pero tambe cada luna ta haci su saminacion propio na cas. Esey e tienersnan tambe, of e hende muhernan den 20 aña, den 30 aña, tin cu practica. Standaard. Dus esey ta algo cu nos ta bisa, semper ta hopi importante pa conoce bo curpa, pa bo sa ki knobbel of bobbel bo tin, pasobra un pecho ta yena cu structura, anto si bin cambio, abo lo ta un prome cu ta ripara na tempo. Nos a habri un Instagram account, anto riba esaki awor aki, pasobra Instagram toch ta e doelgroep un tiki mas jong, dus desde 20 aña nan ta echt riba dje, desde 40 aña bo ta wak ta mas Facebook, hende di Facebook so. Anto si bo ke bai mas jong ainda, y ora kisas nos lo tin cu habri un TikTok. Pero riba e plataformanan aki, nos ta purba toch trece informacion dilanti pa esunnan cu ta mas jong tambe, pa nan mes salud, pa nan sa kico nan por haci na e momento aki, terwijl cu nan ta jong ainda, pero tambe pa nan sa cu ora nan ta 45 aña nan ta welcome y e importancia, no? E valor pa nan mes, e valor propio pa nan keda haci cada 2 aña y kisas pa motiva un mama, un tanta cu no ta durf of cu no ta kere den. Dus esey ta e manera cu awor aki nos ta echt purba target esunnan mas jong, pasobra nan ta e futuro y nos kier tambe pa nan conoce nan curpa bon y nan sa con pa reach out na nos. En pesey nos a bisa nos no ta pa cu informacion, nos no ta keda restricted na e edad nan so. Nos ta bay mas jong pasobra ja, nan tambe ta esunnan cu uiteindelijk ta bay bira 45 y nos kier pa nan motiva e otronan den nan bida cu informacion cu nan ta haya.